Oke, sabanta. A requestnyo? Oh, Makson bakawan jo Baruak, baduo jo Kamarudin. Di mati ndak ka mabuak, Wati mancari pria lain. Ah, mati den. Bagurau awak di Kampuang Tangah, lai rami samalam kini. Lah patuik adiak basilengah, mancaliak buruak untuang diri. Ha. Halo. Oke, diagiah lagu sajak Makson kawan jo Baruak. Ha. Oke. Lagu itu kaluanyo kalau ndak salah 63 tahun. Ha. Ilang anamnyo tingga 3 tahun. Ha, dah. Oke, kalau indak salamak rabab malam tadi, kecek jo lamak, yo, Pak? Ha, tu. Malam tadi gadi-gadi, nan kini gaek-gaek. Ha, tu. Da. Baruak Uda patang nan di balakang rumah tu dicibiannyo Wati, patang jua se lah lai Da. Tantu iyo dicibiannyo Wati mah. Kalau tuan dicibiannyo tu bini tuan dicibiannyo lah. Jua lah lai Da. Jua ka jua jo baruak tu untuak pancari makan anak kito tu. Dapek karambia, den balian ka baruak, eh, den balian ka bareh. Den jua karambia tu balian ka bareh, ka makan jo Wati jo. Uda manyabuik baruak, baa den mancaliak ka den. Den bakecek baruak tu. Saumpamo iyo. Op, op, jan berang-berang. Jan bangih-bangih. Apak baruak jo induak baruak, jan berang-berang. Eh, ko urusan urang rumah tanggo urang aja yang satu lah, leh. Hei! Yo, naiaklah Pak Baruak. Sajak ambo kawan jo Baruak, maambiak karambia karajo ambo. Baruak mamilin dek ambo duduak. Oi, namun tali dielo juo. Oi, namun tali dielo juo. Oi, bagurau samalam kini, alah badendang jantan batino. Itu efeknyo kalau tak balaki. Oi, sambia duduak lah tasungkua juo. Oi, sambia duduak tasungkua juo, dunsanak eh. Isuak baruak Uda den agiah racun, alah dirame-rame kaki den dek inyo. Sakali kandak tatagun, baa baruak den ka diagiah tubo, baa baruak den ka baagiah tubo. Han, sabanyak iko anak awak ka makan. Oi, baruak Uda ka diaracun. Lah jaleh barampek iko anak urang, baa kini den ka mambalian racun. Eh, iyo anak urang kito di baruak duo, yo. Hei! Sajak Amak Son kawan jo Baruak, maambiak karambia lah karajonyo. Baruak mamilin oi inyo duduak, sambia duduaknyo lah mancibia pulo. Oi, sambia duduaknyo mancibia pulo. Baruak mamilin lah inyo mancibia, baitu bana lah tu agaknyo. Oi, kok tabali jo baruak pandia, sarang panyangeknyo pasebo. Oi, kok tabali lah jo baruak pandia, sarang panyangeknyo pasebo. Nan baju coklat mangasuah anak, bakilek-kilek lah tu bajunyo. Nyampang kok lansuang adiak niaik awak, maelo baruak awak baduo. Jan dipegang-pegang alah tangan denai, bamesra-mesra Uda jo ambo. Lah jaleh karambia mak siso tupai, oi dek Bang Azul lah bagulai juo. Lah jaleh karambia mak siso sandiwaranyo. Kalau nan iko mak tetangga baruak, baiklah pandailah mancibia pulo ai. Agiah Apak Baruak. Dah, dah. Itu baa dek nan mudo baambiak karambia dek baruak Uda doh. Urang manyuruah nan masak, nan mudo baturunan. Baruak salaja mah samo jadi, ah. Urang laki baliak karajo, aia baambiak anak ka pitih mintak tu salaja di induak diak dulu. Mode itu lo baruak tu suruah ambiak nan masak, nan mudo turunan. Ah, tu salaja. Yo patuiklah mode tu salaja nanti yo. Guru madah. Iko antahlah anak sia, oi nan iko antah anak sia pulo. Oi bantuak-bantuaknyo cando si kamba, kan laweh bana weh tu mungkonyo. Oi kan laweh itu mungkonyo. Eh, caliak dah. Pintu-pintu lah, dah, dah, dah. Matonyo pitok, bibianyo laweh. Ai, mungkin anak mintuo ambo. Dek awak ciek di anan mancameh. Sayang ko indak, oi, bak nan lamo. Denai lai danar mancameh. Oi, anak urang alanyo piciak pulo. Itu karajo lah induak baruak. Oi, anak urang nyo elo-elo. Di siko awak alah mangko mabuak. Oi, anak urang anaknyo juo. Inyo maintai cando apaknyo. Alialah lagu kek nan lain, bia nak sonang lah mandonganyo. Manyampang kok sanang lahia batin, simpanlah baa di awek ambo. Nyampang kok lai kasiah ka bajalin, labiah dek urang jadi juo. Berang banyak, elok bakondak, tak lomak urau, oi samalam ko. Ayam dan boli dek kataronak, karumpun batuang, batolua, oi. Itu namo ayam cilako, bataluanyo disangka urang. Nambek adiak batibo, elok tajalin kasiah jo sayang. Nambek adiak batibo, marilah tajalin kasiah jo sayang. Indak ado anak awak nan laki-laki, o padusi kasadonyo. Iko sabantuak, oi anak